Yog nej tsis tau pom dua tus ntxhais nkauj Hmoob tuaj hauv cov ua si hauv tsev kib ncuav ces nej yog cov tsis tau ua li, saib kom zoo. Peb lam li ab TikTok xwb os. Lub lub ua ntsa ntsa os. Wb yog fam fej los. Nej pheej sau ntawv nrog wb hais tias ua cas ntsej muag zoo nkaus khi plaub hau yam nkaus, hnav tsho yam nkaus yom, thiab plaub hau, kuv li plaub hau lus me ntsis xwb, nug wb seb wb yog fam fej. Kuv qhia hais tias wb tsis yog fam fej yom, tiam sis qhia tau yam nkaus xwb, kuv tsa tias hais tias kuv yog tus wb na. Tab sis nws yog tus wb tab sis kuv cov loj tshaj nws. Txaj muag os. Bye.